diyó. Beci cúkuriya. Tóile ar híbar boiçókot aiyóre añára boi faijjí, koumolla ki ham goródde yíano añára zani farir. Tóile ekzone honó ki goré de noó, ekzone bac uggúa loiyóre házaró bac. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, onora beggún bála asón de? Incállah, alhamdulillah, jazakallah khair. Añáre Allah bála raikké. Toi añár nam óilde asé Rahamotullah. Tóile añí óilam de kemp 18-or. Tóile aziya yar age añí honóttu mazé, zagar mazé no aiyí. Toi Bormar de asé Busidongor Tongbaim Dú Tema hoó de yíanor. Mani Moidongor, añárar hotár mazé. Toi alhamdulillah, Allah de asé koumor muúntu, murubbi ókkolor muúntu, nizottún aró boicé dhoóñr dhoóñr ítarar muúntu aníyore tíya goré de yían Allar hañsé házar házar cúkuriya. Tóile ar ekkán hotá óilde asé, beci hotá zani de héçe bútottún no, noóile de asé murubbi ókkolor icára loiyóre de asé dui ekkán, duiyán ekkán hoiyúm buli de asé acá gorí. Onora zodi dua goró de óile incállah hoiyúm. Tóile endilla mojlisor mazé tíya gorí hotá hoónor moksód óilde de asé koumolla báfa, nizor zatolla báfa. Toi duniyair mazé ekkán añí buzí de, elóm sára honókkán ói no fare. Doulot, sompotti, omuk somuk, iín beggún táki baade yó zodi elóm nái de óile íba honókkán duniyaire ki gorí no fare, báfiyóre kul gorí no fare. Te añí buzí de, añárar maa bafe, añárar ustad ókkole kucíc goijjé, añáráre Allaye de asé elómdar banaiyé. Aijja aró de asé onora zedún niki yían mazé asó, kessúttu elóm asé, kessúttu elóm nái. Toi nái de hítara yó thaim gili goi yó onorattún fuzzíyain asé, e fuzzíyain dóre de asé muúntu elómdar banaiba buli de asé, incállah añí acá gorí. Tóile ar ekkán ki hoór, añí ziyán niki mojlis sára báfiyóre lot faiyí, añáráttu fottí uggúa koumottú uggúa uggúa lidhar táke. Fottí uggúa koumottú uggúa uggúa lidhar táke, fottí ekkán góror mazé, femilir mazé uggúa uggúa hoós hoól táke. Te fottí ekkán elakar mazé uggúa uggúa madi táke, ar fottí uggúa ki hoó de, siyarmen táke. Endilla ze elakar hé elaka, zendilla niki añára Bormar mazé accíl, Busidongor mazé Nunemu, Mondur mazé Kraimu, endilla de asé mani ki zaiyóre de asé Penemu accíl, Aikka hom mazé, endilla fottí uggúa levelor mazé asé, fottí uggúa step by step táke. Tóile añára zibá niki Rohingya buli hoiyóre uggúa añára zat así, añárattú endilla uggúa ki nái. Yar age no accíl hísabe de asé, ar tákile añára yíanoré ki no gorí, interesting no gorí. Haré banaile gom óibo, ar honnúa óile gom óibo, honnúar fisé añára zaile de asé, añára koume cánti faibo, añára ín no báfi. Zar zar hamor mazé tete accílam, zar zar foicá hamor tete accílam, zar zar báfa zindar mazé tete accílam. Tóile añára koumolla báfi no fari. Zodi atikká mikká zaiyóre zodi koumolla zodi báfo diyan zodi hone ekzone zodi lot fai de óile, íta asorottú no, íta hon gorí fele. Tóile koumolla báfa de dur step mazé zaiyóre foóñsile goi, ítattú mone no hoó de ki añí koumolla báfile añár uore ki asé, endure asé. Héen hoiyóre de asé, elómdar óile yó, siyasotdar óile yó, knowledge ola óile yó, experience tákile yó, te hé durot zaiyóre tíyaibolla buli, báfibolla buli ki no goré, sinta báfana no goré. Sinta báfana goríbar agottú honnán goré, añí zodi endilla báfi de óile añár halottán keén hoó zani. Añáre hotúnor mazé hísab gorí fela hoó zani, héen hoiyóre añára báfi no. Te Allar rahámot 2025-or mazé, 25-or cúrut mazé dóra de asé, dehá za de hondilla añárar Rohingya zat zibá asé, beggún ezzone mikká mikká accíl, e firke e firke accíl, edde edde accíl, guruf guruf maramari, dóradóri, haçahaçi, eén teén accíl. Fore zaiyóre Allah dile 2025-or cúrut mazé dekí de beggún de asé, ettefakir mazé aiccé de yían dehá zar incállah. Tóile yíanor mazé de asé, foila cúrut mazé beggún ettefaki aiccé hoó de yían fúniyóre ek lomboror mazé cúkuriya, alhamdulillah. Tóile dui lombor hotá óilde hondilla, añárattú no, o guruf, e guruf, e guruf, ín kessú no, Rohingya buli hoilé Rohingyattú uggúa kitab ore zat hoó de íbattú uggúa neta yó táa fore. Tóile endilla mojlis sára de asé, elómdar ókkol, murubbi ókkol, moulovi sáb ókkol, endilla beggúne de asé, báfa sinta goríyore de asé, ziyán niki onora muúntu yar age hoiyé, Daktor Zubair sáb. Te íbare siyarmen hísabe baccí de yíanor mazé de asé, yíanor mazé yó foila cúrur mazé añár torfóttu ek lombor mazé cúkuriya. Te dui lomboror mazé ar añára ekkán Bangladecor kempot táki baade yó añára hodún bidecitta, ajnobi manúic, añárar dec yián no, añárar dec óiye de Arkan. Arkanor baade añáráttu zibá niki lagitó, ziyán pawar lagitó, ziyán bol lagitó, yían añára no fai, añára bol yían háçai no fari hísabe añáráre bol ola ókkole dase ki goijjé? Decóttu bair gorí dibálla. Bair gorí donor fore añára arekkán decór mazé, háñcor mazé aiccí. Kintu añárar théngor tole ki nái? Meçi nái, matár uore dase sáya nái. Endilla hodún ocáhai manúic ói baade añára arekkán decór mazé aiyóre háñcor mazé zuri. Montor Allah hoiyé de uwá, beggúlun no tái faribi, no hái faribi, no loi faribi, no gorí faribi, mogor añár diya rizik no hái no faribi. Ei hísabe Allah ziyán niki rizik no hái no faribi, yían no háileyo bola zuri dase ki gorábar? Horáte hána hábar. Aró etodin hábaibo Allah taala añárar 13 sijja zibá niki ki hoóde racon asé, íbar bútore añárar rizik zotókkal asé, etókkal añáráre Allah hábaibo. Tóile añí buzí de, ehón añáráttu prai 8 bosór ni bad asé ói giyé goi. Tóile aró dase hotókkal táa foré añí nizeyó buzí no farir. Toi buzí faitté añára iñót boói táiyore ham goríbolla Bangladecór government, Bangladecór hókumot, Bangladecór pablik, ar dase other NGO, UNHCR, kabba kula tamaka pue, iín beggúlor uggúa sóocita loiyóre Bangladecór mazé aiyóre endilla gorí mojlis gorí zendilla niki añára Bormát no fari. Héndilla mojlis gorí fari de yíanolla bóli añár ek lombor mazé Bangladecór hókumotor házaro cúkuriya. Tóile añára gorí de yián loi zodi mane, báfi sailé, aijja ekkán, hailla ekkán, furu ekkán goitté, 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 goitté manúic uggúa monzile moksódor mazé foóñsi fare de. Manúic uggúa ekkuare 5 bosór ze fua uggúa iskulot diyé, híte ekkuare mastor óibo 1 bosóror mazé héen no. Ítattu 1 bosór ek kelas, ek kelas fori fori 10-12 bosór fonná fori baade te uggúa mastor ói fare de. Tóile añáráttu 8 bosór ói giyé goi, mehénnot gorá kessú óiye, kessú no, íinor mazé zeddúr success óiye óiye. Tóile manúic uggúa 1 bosóror mazé zeddúr success ó, muúntu 1 bosóror mazé 2 bosór óiye héddúr success ó. Experience ó. Foóila age hotá hoité dhoraitó de zagar mazé, ehón tíaiyóre hotá hoi fare. Kiyá dhor yían aste aste maincóttu neli zagói. Aró zodi kessú boc óiye de óile ebbe neli zagói dhor hoó de yían. Kiyá hoilé, ei ítattu asórottú ói giyé goi, ítara mailleyó ki, no mailleyó ki. Eén hoiyóre tarár ekkán bodgumani de yían táke, yían no táke de étolla boc zeto bicí ó, taráttu hotá hoibolla eto ki ó? Mouk ó. Te étolla incállah añára eçé saidé beggún bocola manúic. Te añáráttu íinoré, íin rasta ókkol dahái diya foribó, añáráttu hon taráre hon bocolaré. Kiyá boc óiye de manúic íin aijja zaibo né, hailla zaibo, furu zaibo, hoi no fare. Tóile ítara zodi silsila zodi zari no raké de óile, nisottú gura gura uçí aiyé de íinoré elóm cíkaiyóre zari no raké de óile búl óibo. Te ziín niki murubbiyana goródde asé, mastor, daktor, endilla murubbiyana gorér, iín ettú nisottú aiyé de íinoré ki gorá foribó diya? Zeddúr fari eddúr elóm cíka foribó, elómor torika mozin de asé zanai diya foribó, naingori policy hodin. Koumolla keéngori ham goró de íin zanai diya foribó. Tóile yíanor mazé e mocarar sáñte de asé, e uggúa Ruáingalla bóli hoiyóre, uggúa chairman bóli hoiyóre, daktor sábore tullí de yíanor mazé yó bicí cúkuriya. Tóile ar híbar boiçókot aiyóre añára boi faijjí, koumolla ki ham goródde yíano añára zani farira. Tóile ekzone hono ki goré de no yá? Ekzone bac uggúa loiyóre házaro bacóre de asé theliyóre loi zade, uggúa loi loiyóre de asé házar bacóre theliyóre loi zade. Tóile zodi búr ekkán dhoóñr ódde óile, duníta hottú dui sair doc zonottú báfa foré. Náki noó de yá? Te ehón añára Ruáingar búr óiye de bicí dhoóñr. 10, 12, 14 lak óile hono hom noó de. Uggúa bac loiyóre thelon nan ki óiye? Muckil óiye. Óite fare bac íba zodi mojjut noó de óile báñgi zai fare thelar mazé, kiyá bac bicí de. Tóile íbar fúañti zodi aró 10 zone zodi theli de óile kiyá? Muúmikká theliyóre loi zai faijjum. Tóile añára zetará niki hátkena elóm foijjí ar elóm no foille hélom asé de manúic asé, zetará niki elómdar foijjonto nai no goré de endilla manúic asé. Kiyá asé? Demakore háçaiyóre goré. Iín añára beggún miliyóre de asé. Daktor sábor zibá niki mane ki chairmanor uggúa mane ki théle de uggúa bac asé, íbare añára beggún strong gorí zaiyum bóli incállah acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.